Sapanca'da merkezi bir konumda bulunan Villa Morsalk'ın bir hem doğayı hissedeceğiniz hem de her yere kolayca gidebileceğiniz bir tatil için sizi bekliyor. Villa Morsalk'ın birde 3 yatak odası ve 8 kişilik misafir kapasitesi mevcut. Tek banyosu bulunan bu villa hem arkadaş grupları hem de geniş aileler için oldukça uygun. Villa Morsalk'ın birde bulunan şömine, kış aylarınızı renklendirmek ve tatilinizi bambaşka bir seviyeye çıkarmak için hazır. Ayrıca villada yer alan size özel hamamda günün yorgunluğunu atabilirsiniz. Villa Morsalk'ın birden her yere çok kolay şekilde ulaşabilmeniz mümkün. Kırkpınar kent merkezine sadece 500 metrelik mesafede bulunan villa, Sapanca Gölü'ne ise 1,5 kilometre uzaklıkta yer alıyor. Pek çok lüks ve özel detaya sahip olan Villa Morsalk'ın birde konaklamak gerçek bir ayrıcalık. Hello Villam, kiralık özel havuzlu tatil villaları.